Cobain steak yang katanya enak banget di Bogor Kita yuk. cobain menu andalan mereka. Katanya sih ini yang paling best seller. Untuk menghilangkan rasa penasaran ini, Kita pesan mukbang tomahawk. Ini udah dapat semuanya, ada french fries, mashed potato, dan salad. Cara penyajiannya cukup unik, dimana daging-daging tersebut dipotong dahulu. setelah itu ditorch. Gak sabar banget buat nyobainnya. Udah kebayang banget nih di lidah gimana sih rasanya. Sumpah ini rasanya enak banget. Rasa dagingnya premium banget asli. Kebayang empuknya kayak gimana? Kita sampai makan sebersih ini. Wajib banget sih ini dicoba. Yang mau cobain daging premium ini juga kalian bisa ke Ijo-Ijoan Kitchen. Resto ini homey banget. Ada musola yang nyaman dan playground anak-anak. Udah banget ini dijadiin tempat Untuk quality time bareng keluarga.